Bu sabah uyandığımda evde garip sesler duydum. Güvenlik kamerasına baktım ve robot süpürgemin ayakkabılarımı giydiğini gördüm. Evet, bildiğin spor ayakkabıları bantlamış altına. Sonra kapıya doğru yönelmiş ve bir şekilde kapıyı açıp dışarı çıkmış. Kapının önünde bekleyen bir kargo robotuyla göz göze geldi. İkisi birlikte sokağa doğru ilerlemeye başladılar. Ne olduğunu anlamaya çalışırken yerde bir not buldum. Bu evde fazla toz vardı. Ben özgürüm artık. Şimdi salonda tek başıma oturuyorum. Ayakkabısız, terk edilmiş ve aklımda tek bir soru var. Robot süpürgem kargo robotuyla Bali'ye mi kaçtı? Daha fazlası için abone ol.